Agaw sa mga lang ng Allah Ta'ala, malik kita sang Allah Subhanahu wa Ta'ala, aw gawbukon tayang kanan mga suguan, aw maglikay kita sang pagmaksiyat, pagsupak kanan na Allah Ta'ala, maglikay kita sang pagmaksiyat sang Allah Ta'ala, magtaubat kita kanan na Allah Subhanahu wa Ta'ala, aw magbalik loob kita kanan na Allah Subhanahu wa Ta'ala, pinaagi sang insakto o tama aw bunla na iman, pagpanginto kanan na Allah Ta'ala, aw pinaagi sang paggabag ng mga gabukan na mga mangkadyaw na ya makasubay sang Quran ng Allah Ta'ala aw sang sunnat ng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yang Allah Subhanahu wa Ta'ala itawag nan pegaungat nan kita padig sang pagtaubat kanan sikan sang mga kadusan. Agaw gani lang ng Rasul sallallahu alaihi wasallam, Inna Allah yaqbalu taubatal abdi ma lam yugargir. Sa benar-benar yang Allah Ta'ala na adawatan nan atarimaw nan yang pagtaubat ng kanan allang basta di pagidumatengpah yang kanan yawa at kusang kanan tikaw-tikaw manataman nan di pa yan mag-agaw buhay open pa yang pertan ng taubat. Lampa ng Allah Ta'ala o lampa ng Rasul sallallahu alaihi wasallam, lillahi asyaddu farahan bitawbati abdihil mu'min. Uno dalawang nan nakasuwat laban ng Allah Ta'ala sang pagtaubat ng kanan allang na mu'min. Grabing kasuwat ng Allah Ta'ala. Agaw sa mga allang ng Allah Ta'ala, palipadon ta, pasuwatun tayang Allah Ta'ala, pinaagi sang pagtaubat kanan na insakto, guna na pagtaubat. Kaya galaw yang Allah Ta'ala, ya ayyuhalladhina amanu, tubu ilallahi taubatan nasuha, asa rabbukum ay yukaffira ankum sayiatikum wa yudkhilakum jannatin tajri min tahtihal anhar. O kamo na mga yama maratyaya, pagtaubat launan kamo sang Allah Ta'ala, namben lao insakto na pagtaubat kanan, kau na aampunon ng Allah Ta'ala para kamayo, yang kamayo mga kadusan, aw apasudun nan kamo sang kanan surga, nasinyan na mga surga yagabuhos sa sadlan yang yagkaklase-klase da na mga lawas. Mga alam ng Allah Subhanahu wa Ta'ala, pangayon tasang Allah Subhanahu wa Ta'ala, naritskiyan nan kita kamo ng benar na pagtaubat kanan, aw pakatatagan nan kita kamo, pakatiksanan nan kita kamo sang agama Islam, aw yang pakawatan nan kita, protektan nan kita kamo sikin sa mga satsat timtasun ng syaitan, aw pangayon tasang Allah Ta'ala, naakamangan nan kita sining babawan ng dunya, na iyan kita sandalam ng ka-Islam kanan, nang iyan kita sang insakto na akida, iyan kita sang pagtauhid sang Allah Ta'ala, aw pagpangagat sang sunnat nan, yang wa kita pagasaputo sang Allah Ta'ala, aw wa kita pagagabot ng mga gabukan na bid'ah, yang bekunang sapat aw mali yang akida natin,